뭐가 야선당 그냥 소문 야선당 그냥 소문 달리야 하고 다 만들어 하셔도 되는 어머 뭐 그렇게 다리 여기 있다 너무 막아놔. 됐지? Tay trong cái xin xa khi đầu cái tầm này là có trong làng không ạ? Trong người giao xử lý hay cái nào? 네, tay 아홉 동작 tay 빠져나 보다. Cái bắt đúng à? 빠는. Bắt nó rồi, cái sạt nó mà ra. 아이고 또 아이고. Cái sạc lăng cái bông. Bố có cái phải cái thì cái là sạc lăng thì. Sao nữa? Càng cái tông này đâu? और आगे को तुम्हारे काली मोहन सुनने को भी हम कहेंगे आगे जीवन तुम काली मोहन को प्रोसेस तुम नहीं काली मोहन जब ना 아버 타고 그 पूरा कॉलम ना करके रंग Rồi dân phải đi. 드라이버는 입고 볼까? 드라이버는 뭐이 또 비니 또 깨 할게야. Đây 그러니까 bắt cung đang thả. 드라이버 건 우리야. Đây mi súng cả. 뭐 좋아게 팽벌이 안 돼. Càng cái tông này đâu? और आगे को तुम्हारे काली मोहन सुनने को भी हम कहेंगे आगे जीवन तुम काली मोहन को प्रोसेस तुम नहीं काली मोहन जब ना 아버 타고 그 पूरा कॉलम ना करके रंग के सक लंग के बông वो पके फाके thì cái là sạc lăng thì. Sao nữa? 안골 캐내가. Acha norok tini tam ni bagai thik tabuk garing para o phanyani na ka bukisa sabai sukrup saikhanati Belakang ampai sini takut media no. Seng saima no tanai no dari April. Maharashtra kaisa gathering manlai tongmani. Borok जनसभायाव थांमानि थांगै गारि फिरगै फैतानि एकदम नगो हाप्पि गारि एक्सिडेन्ट गै गनै थैजालाहा थैनाय हिंखाय संकति देबरमा मासा हिंखाय सुमिता देबरमा मासा ताइ मासाखाय उपेन्द्र देबरमा मासा कै ओ ताखु खरकनि बुखु खरकसा ताखु खरकसा थैजाका कै जों सेन्ट्रेल टीएफ जनरल सेक्रेटारि आं म हिंखाय sini advisory board ni adhong rok ka mo khorok ni ka ani mandai block ni adhong rok borong no tei sing kisa borong no subalaya nei tini sing phailemen acha bong nong no khorokle bahai norok phainu phaimani yaklo bahai bong no khorok belekhen hamya borok subajangnani no nango baki borok bo sini video nai tongkhai anga sakhayo borok phai suba phayen tam hinke borok gorib no klai sini bisingo bong tabuk je nok khurok manmani mo nok khurok ni chena sarkari nok khana haipana completely ya tei khairong maisanong jaw borok kai বিশেষ kai takho upendro bo chala khoroksani bofa kai sumati khai to buri khoroktamni boma bo খুব অল্প বয়স no খুব charayo no borok tini singno yakari thangka tai takho upendro bo haipana sini video rok je nai tongnai Lukhang kai ang joto borok no kobong nai joto engel ni borok phai borok no suba phai kang kai belekhen sanai hambai acha mo incident to songbari engnani sikang incident ngai borong to langosoka yaglo songbari paimani yaglo haino hai gobang bud bai tipra mothana tesa hapango asungani thangi tongo o jalo tak hapung asungani thangthani wo tabuk azumani yaglo borong bakhago bom hai government bakhaktei edison government bakhaktei bom hai chubo sotong nai drongi mot go party ni bakhaktei asa khayo sini maharaja ni administration te phirogi mantika maharaja bai borok maya gana mo tak mo family kaini no bini bisingo knowledge or rimanane sini oroni kaplaing nai sini borom galang takho kara Robindra Dev Burma
bini netite asa khayo borok mungsaya mungsa to borok suba jaksine ni ang asa khayo ta हामबाय